Lolu lusasazo lwendaba lusiza ngqo eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng. Nazo eziphambili. Everyone here employed here is documented, and now because we've been able to identify three of them are undocumented. Umqatswa we-IFP kwisikhundla sobusodolophu eGauteng uMnumzana Mlungisi Mabaso uvakalise inxalabo ngabemi bangaphandle abakweli abaphangelayo kodwa bengenazo impepha. The Order of Mapungubwe recognizes South Africans who have attained excellence and exceptional achievements for the benefit of our country and beyond. Umongameli Cyril Ramaphosa unikeze ngamawonga esizwe kubantu abangama-38 abangabemi beli nabamazwe ngaphandle bebenegalelo nabadlala indima ephambili ekwakheni isizwe. Molweni emakhaya nankuvimba esinilungiselele wona ngokuhlwanje. Umqatswa we-IFP kwisikhundla sobusodolophu eGauteng uMnumzana Mlungisi Mabaso uvakalise inxalabo ngabemi bangaphandle abakweli abaphangelayo kodwa bengenazo impepha. Ukwalumkise ukuba lo mba uye uqatsela ngelixa eli linomngeni wentswelangqesho ekwizinga eliphezulu. Umabaso ebethetha ngelixa kuqhutywa iphulo lokunyanzelisa imithetho kamasipala kumbindi wesixeko saseGauteng nalapho kuthe kwabanjwa abemi bangaphandle abangenazo impepha ezisemthethweni nabaqeshwe kumashishini akulingingqi. Uqhube ngelithi amashishini aliqela kule dolophu asebenza ngokuncamnye nemithetho kamasipala, aqeshe abasebenzi bangaphandle abangenazo impepha kwaye ayaphanza ukulandela imigomo nemiqathango kamasipala. Isixeko saseGauteng sikwiphulo lokuqinisekisa ukulandelwa kwemithetho kunye nokubuyisela uzinzo kwesi sixeko segolide. Hiding on top of the fridges, inside the storerooms. So when we attempted to engage with the HR and the management, they said everyone here employed here is documented. And now because we've been able to identify three of them are undocumented. Kusenjalo, inkundla ephakamileyo yaseGauteng kulindeleke ukuba iwise isigwebo sesicelo esingxamileyo sabanini besakhiwo iMarble Towers nesikumbindi wedolophu yaseGauteng ngomso. Umnikazi wesakhiwo ufake isicelo sokuthintela umasipala ukuba angadilizi izakhiwo ezingekho mthethweni nezakhiwe ngaphakathi kwesakhiwo. Umasipala uzimisele nokuvala amanzi kwaye acime umbane oxokonyezelwe ngokungekho mthethweni. Usodolophu waseGauteng uTata Murero nabekhokhele igqiza lokunyanzelisa umthetho wesisixeko nobejongise umbombo kwesisakhiwo utandalazise ukuba iMarble Towers ityalo umasipala izigidi ezingaphaya kwe-14 zerandi kwintlawulo yenkonzo zikamasipala, irhafu, amanzi kunye nombane. Inkitha yabemi bangaphandle ingongelene kwisikhululo samapolisa saseThekwini icela ukukhuselwa ityhola ngelithi inyanzelo iphuma iphele kwiindawo ebihlala kuzo nanjengoko kukhulu ukujongana ngezikhondo zamehlo kwiindawo zesixeko. Uninzi lwabo bafihle inhloko kwisikhululo samapolisa bathi babaleke bashiya amakhaya besoyikisela ukhuseleko lwabo kulandela ingxelo zezigrogriso nohlaselo. Eliqela labangaphandle libanga ngelithi linazo impepha zokuba kweli bambi besithi babhace kumazwe abo ngenxa yokwanda kwengquzulwano kungabikho kozinzo nenzingo zoqoqosho. We came here for protection. This is our mobile to be here because we was attacked where we working and we see like only one refuge we can go is to come here to police to get the protection. This is our mobile to come here. From yesterday, Friday, we was here. We was opening the case, but until now, the number of the case number is not coming out. We don't know what reason, but we are here only we can say like for protection because the government is here to protect everybody. And we are here, we are from different countries, from us coming from Burundi, Ethiopia, Uganda, Congo, DRC. We are many countries here. Babongoza basemagunyeni babakhusele babafunele indawo zokufihla inhloko nanjengoko iya iba mandundu imeko yokungafunwa kwabo kwindawo bahlala kuzo.
Inkundla ephakamileyo yaseMntla Gauteng yenze umyalelo wokugqibela wexeshana ngokuchasene netshantliziyo lezenkcubeko noyisakuba ngumsasazi kaNomathotholo uNgizwe Mchunu. Okukulandela isicelo esifakwe inkokheli ye-EFF uJulius Malema ngokuchasene noMchunu ngezityholo sokunyelisa azenze ngaphandle kwesakhiwo somdibaniso kwinyanga ephelileyo. Umongameli wamabhinqa nowayesakuba ngumsasazi kaNomathotholo uNgizwe Mchunu ufike kwinkundla ephakamileyo yasePitoli ekumoya ophezulu. Inkundla yamvumela de kube ngumhla we-19 kuMeyi ukuba anike izizathu zokuba umyalelo wethutyana wafunyanwa inkokheli ye-EFF uJulius Malema emva kwentetho enyelisayo ekutyholwa ukuba yenziwa nguMchunu mayingenziwa iphelele. uMchunu uxelele inkundla ukuba akanalwazi ngetyala esithi zanganikwe maphepha enkundla ngokusesikweni. Go around and say that he controls all court of South Africa and the justice of system of this country, and that is still a crime. He disrespected the court during his trial when Kill the Poor, Kill the Farmer song was put on the table by Afrofora. Tyhola uMalema ngokukhusela bemibamazwe angaphandle abangenazimpepha mvume kwaye ekwatyhola ukuba uMalema ufumana imali kubemibamazwe angaphandle baseNigeria ebalelwa ku-60 million. Inkundla igwebe ngakuMalema ze yayalela uMchunu ukuba ahlawule iindleko zomthetho zikaMalema. That she had said my client received monies from drug cartels, Nigerian drug cartels, and he quotes the amount to be 60 million rand. Inkundla ivumelene negqwetha likaMalema ze yaqinisekisa umyalelo wethutyana ngakuMchunu isenza oku kugqibelele. Usapho lukaNozindi wabafana bafana neOrlando Pirates ongasekhoyo uSenzo Meyiwa lunike umongameli iintsuku ezisixhenxe ukuphendula izikhalazo zabo. Usapho lwakwaMeyiwa kunye nabembeli babambe umngcelele ngaphandle kwezakhiwo zomdibaniso ePitoli ngalentsasa. Olusapho lumemelela umongameli Cyril Ramaphosa ngenelele kwityala lokubulawa kukaSenzo. Lusitsho ulubambezelo lungaka lubafaka phantsi koxinzelelo nanjengoko seliminyaka eli-12 belinde ubulungisa. kaSenzo Meyiwa owayeUnozinti weOrlando Pirates kanye neBafana Bafana kwashaqisa abaningi ezweni. Ayiningi labalandeli lasala likhexile likhala. Umndeni uthi ubulungiswa bushaya ngolonwabo unyawo, kanti ke uSifiso Meyiwa uthi sebezame konke kodwa kufana nokuthi bathela amanzi emhlane wedada. Lele lapha ecourt akulona laSenzo lelo. Le anto le lapha ecourt akulona icala laSenzo. Ngoba abantu ababulala uSenzo abakaboshwa. Le nto yenziwa lapha angiyazi yini, amaphoyisa azangalenza uphenyo kwasekuqaleni. uSifiso Meyiwa uthi uTumelo Madlalo kwakumngani kaSenzo wayekhona endlini ngesikhathi kwehla lesigameko. Safonelwa satshelwa ukuthi azikho igebe ngezangena endlini. Senzo wadubuleka ngephutha, satshelwa semdeni. Tumelo wafona washo ukuthi Senzo udubuleke ngephutha. Lephi manje leli phutha? Laba bebeseka le mashi banxuse iphathimandla zomthetho ukuthi bazama ukuyixazulula lenkanankana. It's a very sad story about Senzo Meyiwa, and there is a say in our own language uthi kazi lo muntu liyakhuluma. This is so painful. Imagine this, if it was happening in your family for 12 years, your son was killed in a house full of people, full of prominent and famous people, but up until today, the case is not closed and the family hasn't seen justice. Umuzi Sibiya, uBonga Ntanzi, uMthobisi Mncube, uMthokoziseni Maphisa, kanye noFiso Kuhle Ntuli, baqiqe enkantolo sikhuluma nje ngaleli cala. Bonke baphika balala ngomhlane. Igama lami nguCalvin wakwaDludla. Endabeni zeSABC ngibika ngomkhulu ePitoli. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Umongameli Cyril Ramaphosa unikeze ngamawonga esizwe kubantu abangama-38 abangabembeli nabamazwe ngaphandle ababenegalelo nabadlala indima ephambili ekwakheni isizwe. Uthenga linyathelo kuwongwa abantu abenegalelo ekuqhubeni injongo yeli yokwakha uMzantsi Afrika wedemokhrasi onentsika ekukulingana ubulungisa nesidima kumntu wonke.
Abemi beli abazibaluleyo nabamazwe asemzini bawongiwe ngegalelo labo ekwakheni isizwe esingenalo calucalulo singabukuli ngokwesini. Singabalula phakathi kwabo iqala lomculo womnqunqo Jonathan Butler, iqala lomzabalazo kwezobugcisa ongasekhoyo uba uTodd Matshikiza nabanye. Mongameli Cyril Ramaphosa uthulile umqhaza abawongiwe ngokwakha isizwe. The Order of Mapungubwe recognizes South Africans who have attained excellence and exceptional achievements for the benefit of our country and beyond. The achievements of all our recipients this year speak to our country's growing international standing as a global center of scientific and medical best practice. Their achievements remind us that scientific endeavor is inseparable from the pursuit of human progress and well-being. Lo msitho wamawonga esizwe ubanjelwe kwindwendwe kamongameli Siphatho Makgatho Guest House ePitoli. Iqela lengcali ezikhokelwa ngumbutho wezempilo kwihlabathi umisele ukwenza intlanganiso ukuze kuxoxwe ukuba ingaba khona kusini na amanye amachiza nokunceda ukuqubisana nesifo seEbola kwilizwe laseCongo. Umbutho wezempilo kwihlabathi kunye namaziko ezempilo kwiAfrika iphela abhengeze imeko emaxongo nengxamisekileyo kwezempilo ngenxa yesi sifo. Ukuqhambuka kwesifo se-Ebola okwangoku kusaphelele kwi-Democratic Republic of Congo nase-Uganda. Oku kungenxa yohlobo olunqabileyo lwentsholongwane eyaziwa ngokuba yi-Bundibugyo neyathiwa ngegama lephondo lase-Uganda apho yaqala khona ukunwenwa kwayo ngonyaka ka-2007 nango-2008. Ibulala malunga nomyinge ka-30% ukuya ku-40% yabo basulelekileyo. Intloko kwiziko lezempilo lehlabathi ithi ixhalabile ngenani elikhula ngesantya esiphezulu lesifo se-Ebola. Sunday, I declared a public health emergency of international concern over an epidemic of Ebola disease in the Democratic Republic of the Congo and Uganda. This is the first time a Director General has declared a FIC before convening an emergency committee. Ingcali zithi le meko zijonge ngeliso elibukhali. The WHO doesn't really declare pandemics. It's not part of the international health regulations, but they talk about pandemic potential. And right now, because it's restricted to 2 countries, it's not really in a position, the WHO is not really in a position to declare it anything more than a public health emergency. Nyeni kweli loMzantsi Afrika bathi asikabikho isidingo sokuba kubekho ukuxhala ngoku. Isebe lezemfundo eNtshona Koloni lithi izikole ezili-11 kwizithili zase-Cape Winelands nase-Eden kuquka eCentral Karoo ziza kuhlala zivaliwe kude kuphelele veki sikuyo. Izikole azikakwazi ukuvulwa ngenxa yendlela ezingafikelelekiyo. Iqela lezikole kweli phondo lifumene umonakalo ngenxa yezantyalantyala zemvula kunye nemimoya etshabalalisayo ebangelwe zizivunguvungu zakutshanje. Izaqhwithi eNtshona Koloni kwiveki ephelileyo zibangele umonakalo omkhulu kwindlela neziseko ezingundoqo. Isebe lemfundo kweli phondo lithi kuza kwenziwa amalungiselelo ukuba abafundi abachaphazelekayo bakwazi ukufumana umsebenzi wesikolo abawuphosileyo. We also have about 60 schools that have reported damage requiring assistance from the department, and these are currently being assessed for repairs. These schools have, however, made arrangements to be open. Iinyoba eziliqela kweli phondo savaliwe kwaye akukaziwa ukuba za kuvulwa nini ngenxa yenkxalabo yokhuseleko. And we've still got many more to go, and we've got assessments of many more to fix, which is going to take a long time, and we don't know what that number is, but it's in the hundreds and hundreds of millions. Sele kubhubhe abantu abali-11 kwiphondo liphela kwaye ngabantu abayi-100,000 abachatshazelwe imozulu embi kwiindawo ngeendawo zeliphondo. Kufike umsamariya olungileyo zokuhlangula imeko yosapho luhlelelekileyo eMthatha eMpuma Koloni. Izoli SABC sasaze inqaku ngenkwenkwane ekhathalela umakhulu wayo oneminyaka engama-56 unina okhubazekileyo ngokwasengqondweni kunye nomntakwabo omncinci. Olusapho luhlala kwimeko engaginyisi mathe. Umbutho iChipa Mpengesi Foundation undwendwelo lusapho wathembisa ngokubakhela indlu.
Sele kulithuba olusapho luhlala kule ndlu inye nebonakala ingathi ingadilika nanini na. Umnikazi nophila nenkubazeko uthi kudala ecela uncedo nakurhulumente. Emva kongenelelo lwecandelo lendaba le-SABC sele bekhona abafuna ukunceda. Le meko msasazi yimeko engemandanga engase kube akukho umuntu uphila phansi kwayo. Kuba besinamandla besinoyitshintsha uMzantsi Afrika wonke kodwa sizakwakha indlu ekuhlobo lwale mihla. Indlu ehlalekayo ezaba nekamera ezoneleyo abantu bekhaya ukwazi noba kungene nendwendwe nabo abantu bazombona bakwazi uziva behleli ngohlobo olucomfortable. Umasipala ekumkani Sabatha Dalindyebo ithi izosondeza namanye amasebe azongenelela. Yonke loo nto sizawuqhubeleka nokutshutshisa u-social development, u-Department of Health bakwazi uzonceda kweli khaya. Siqinisekisa uba nee-ward committees ziyeza kweli khaya. Umama weli khaya uthi oku kuzokubuyisa ithemba nesidima. Oko kusile kugcwele ndonwabe emphefumlweni hayi ndolala kakuhle bendicinga ndithi noba ndolala ukuthula naye ndihlupheka. Isebe lentlalontle lithi selithumele amagosa ayokuqwalasela imeko yeli khaya. NdinguLwandile Mbulali eMthatha. Kwezemidlalo iarhente ezonyanzeliso mthetho kweli masidlala indima yazo ziqubisane nolwaphulo mthetho phambi kokuba kwehla intlekele. Olululuvo lomlawulo entloko wombutho olawula amabala kweli uBertie Grobbelaar uthi kunomkho omtsha wabalandela baya kwimidlalo yebhola ekhatywayo bengenamatikiti asemthethweni ngethemba lokumbonzeleka emabaleni. Ugxeka bonyanzeliso mthetho ngongadlala indima yabo kule meko. Sibulele mawethu ngokusibeleka indlebe sinikhumbuze ezangomso siza noxa bethu ngesizulu. Usuku lwenzolo. Bahlangana amaFilipi Milanga basemba vumani ndinonkanyezini nirhabulise iqikelelo lwemozulu yangokuhlanje imvula nomoya ngokuhle kapholeka mbukela into kuba zintsizana zemvula zika 30% esawusilindela lapha kwindawo eziko Sutherland ko George pololonke ke mbukeli epha kwindawo eziko Ntshona Koloni liqhubeke ke lithi rholele ngamafu pha kwindawo eziko Pitoli koMbombela kananjalo ke mbukeli izibhaqu zenkungu zilindelekile ke mbukeli epha kwindawo eziko Mmangalisweni into ethi ke uba uyaqhuba qiniseka into kubana uqhuba ngononophelo sawujonga ke mbukeli uSouth African Weather Service kuphe isilumkiso ngokuhlwa uba singalindela umoya obhudla ngamandla pha kwindawo ezigudlunqweme koNtshona Koloni nemvula engamandla ke mbukeli ezawuthi chaphazele pha kwindawo ezikumantla kompuma kaNoloni kananjalo ke mbukeli napha koGqeberha uqhubeke ke mbukeli lamayo obhudla ngamandla chaphazela kakhulu epha koNtshona Koloni mbukeli ngokusawujonga amaqondo okutshisa kuyaphawuleka ngomso mbukeli kwandonga ziyaduma kanti ke pha koPitoli ngu18 kanti Springs bengu20 xa sijonga pha koJohannesburg nguye u19 kananjalo ke mbukeli sijonge kwiphondo laseLimpopo kodwa yandongo 23 kanti ke mbukeli babambene ngamanqaku neGiyani nayo iTzanini sijonge ke mbukeli siwele kwiphondo lapha eMpumalanga kuyapholeka ke mbukeli into kubana khona sikhukhuza ngu25 eMbombela bengu22 eMelo ibe nguye u18 sithile sithotshe sijonge kwiphondo lapha eMazweni KwaZulu Natal uLundi ngu24 kanti pha koVryheid ube ngu21 eMgungundlovu ibe ngu23 ngokuhlwa ke ibe nguye u8 impondo ke mbukeli lapha eMpuma Koloni eMthatha ngu20 babambene ngamanqaku neQonce nayo iMakhanda sijonge ke mbukeli kwiphondo laseNtshona Koloni kuyapholeka mbukeli into kubana pha koAustrom ngu20 eGeorge ibe ngu21 koMussel Bay ibe ngu19 ngokuhlwa ibe nguye u16 sijonge ke mbukeli kulo iphondo laseNorthern Cape eUpington ngu25 eCalvinia ibe ngu22 eSutherland ibe ngu18 eUDR ke mbukeli nakhona babambane ngamanqaku kupha kwinto bezixanana zileko okuphumleni kuyaphawuleka mbukeli into yobana ngu21 ibe ngu8 eBloemfontein ibe ngu20 no7 kanti ke mbukeli pha sijonge kwiphondo laseNorthwest sivala ngalo uMntla Koloni eMahikeng ngu21 xa sijonga ke mbukeli pha koKlerksdorp ngu21 nakhona kanti ke pha koVryburg ibe ngu22 kanti ke ngokuhlwa ibe nguye u7 isatsho ndithi maziqhumi ngayo emaxhegweni eXhosini.